Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa BicolNet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Dalbay, Bulkang Mayon, Bulkang Bulusan, Siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawan. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugag-nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, na digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw nin Huwebes na. Pet sa 3 na kita ngunyan kang bulan na Agosto taon 2023. Sabayan po rin sa indong lingkod, sarong oras may kabanga kita. Ore-restoryahan naman kita kan mga pangyayari po sa satuyang kapalibutan. Siyempre, so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera man po yan kan mga pigpapaabot po nindudig din mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Maray na aga kay Sir Cassie William, kay Mama Elena Capos Competente. Morning. Sa may mga kumpleanyo po ngunyan, August 3. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Apwera tabi yan kang paghulbot oral daw, ta obligasyon ta po yan. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri, ta wara man po ki ibang maingat kan sa tong sadiri, kudi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Sige po mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indong servidor asin taga-Reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Nila doon, kasabay po dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po, nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto bisa na po. Permisa na po kitang happy. Maugma, enjoy! Habang po kita nabubuhay digdi sa ibabaw kang kinaban. Magayunon sa Kabikulan. Yan, maugmahon po sa Kabikulan.
Madya ka mo sa Kabikulan. Good morning. Ano tabi maratana ka mo? Kung dai pa magmarata na tabi ka mo. Trabaho sadang trabaho. Mga tugang Webes na po ngunyan. Katkaton ang aldaw. Pitsa 3 na po kang Agosto. Kumusta tabi? Kumusta man tabi ang entrada kang Agosto sa Indo? Ano tabi, Ma'am Aruba? Sabi, pag Agosto tingating. Lalo na ngunya na dakol po ang mga kaipuhan na kan mga chikiting ta. Nag-i-enroll na baga. Mabalik na sa eskwela. Sigurado. Lubugo naman ngunya ng imo. Sabi sa Katando Anis, dyan sa may parting tiwi, dipisilon ngaya hanapon ang sintabo. Kaya ngunyan kaipuhan mo tabi, Ma'am Aruba, maghigos. Magsumikap. Kunday ka magsumikap. Magpapara apod kayan, magpapara laom ka sa ibang tao. Bae na. Ayaw, magpaparasarig ka kung kisay. Dapat magdiskarte ka man kang para sa imo. Kumusta tabi so sa indong mga atsikiting naka-enroll na? Shout out na tabi kita sa mga teacher na deng bakasyon. Maski gani tapos na si eskwelahan so mga teacher yaon manggiraray sa eskwelahan. Obligadong mag-report. Takul pa ang mga pinagigibong niyan kan mga teacher. Kaya mangkibakasyon bagang teacher. Sige sa nang eskwela. Yun na nga yan ang buhay kang maestro. Sige. Ano ang sa tuyang mga reparo ngunyan tabi, Ma'am Aruba? Ngunyan na Webes. Duman po sa pinagigibong palarong pambansa sa Marikina City. Nakatulo naman na gintong medalya ang mga taga Bicol. May tulo naman dahil na masiruha. Ni tabi, Ma'am Aruba, dangugan nindo ini mga iskay oning Commission on Audit. Big question na tabi ang paggastos kang National Youth Commission na maabot sa 36.6 million para po daduman sa pudkeni sa pig bayadan duman sa hotel room reservation duman po sa Boracay, sa Baguio and Batangas. Nako, 3.6 million. Gari nagsuro si Rebi Darmanso mga SK. Ano pa man nga tapos na kita. Maringay kinig gastusun tanaman sa punduta. Big question po kang Commission on Audit. Paliwanag na kamo mga SK. Tulong para sira tabi the rescue dyan kang Philippine Coast Guard dyan sa may parting isla kang Masbate. Sus ko. Yun na pigkasabi ta. Maski nga ni po dahil gale warning. Pero maukol dyan. Ringat-ingat tabi sa tuyang mga para sira di. 8 volcanic earthquake ang nairestro po dyan sa Bulkang Bulusan, dyan sa Sorsogon. Ni Mapos Ngakman. Ni tabi sa mga makarandidato sa barangay and SK election ngunya na 2023
Ano po ang dapat mga qualification? Ano po ang dapat na mga kwalifikasyon para po ikaw makapagkandidato sa barangay NSK election? Pag-urulayan tayong taon ha? So, siguro next week, ma-interview kita ga Comelec. Pero manumanuhon ta na muna iningon yan. So, aramon tapuan mga kwalifikasyones kung ang saro na individual pwedeng magkandidato na barangay captain, barangay kagawad, SK chairman, and SK kagawad. Ang taon-taon dyan, pag-re-restoryahan tayan. So, yan tabi, Ma'am Aruba, ang satuyang mga ririparuhon ngunya na Webes. Digdi po sa lawgan sa tuyang programa. Alas 6:15 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, ang oras na yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Siring man tabi, mga tugang, ang MBY Dormitory, madali ni dumako yan na along National Road sa pagitan po yan kay UST and Mariners. Ano? Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm boarding house, yaon po dyan ng MBY Dormitory. Ano? O, dyan sa may parting Rawis, Legazpi City. Manabaylin, ohayo gozaimasu. Si Ma'am Aruba Databi, makagawad man. Iyo. Sige na. Paita na tabi, Ma'am Aruba. Siguro adunggana ka dyan. Sabi nga ni kang taga Malinaw, duwa sa nangaya ang posibleng mangyari sa eleksyon. Kung bako ngaya tabi, Ma'am Aruba, daog ang kalaban, gana ka. Yo. Handa ka na. Tagtaw dangugaan mga kwalifikasyones. Kung paano maging kagawad dyan sa Barangay Labnig. Yo. Sige tabi mga tugang, ang oras na yan asin ang programang inidarama po sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds. B-Pro Lights and Sounds. Kung manggana ka mo, magtuma posisyon ka mo, o kung nindo ining sound system na pandiura ka na. B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Pagkadaing pala. Kaning pag nagtuma position ka mo, igwa ki LED wall ang sa indong sound system. May stage trusses, may roofing, igwa patabi ki bad equipment setup, may generator daing brownout, igwa pa ki foam machine. O sa ingka pa sa B-Pro Lights and Sounds ka na. Apodan po sa indang CP number, pakikopya 0907 093 3151. Otro ha, 0907 093 3151. Yan po ang CP number kang B-Pro Lights and Sounds. O kung daiman na bisitahon po nindoan sa indang Facebook account. Ang Facebook account, B-Pro Lights and Sounds. Yo. Kay Pading Ambo, good morning. Sige mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Albay. City Councilor Reder Bursik ang siyudad ng Tabaco at sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. Kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang Banwaanin Malinaw, and dyan po sa Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha po dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Dyan po ka po magtaya sa Lotto haba ko sa wedding. Ayan tabi, Ma'am Aruba, ang sa tuyang mga katuwang digi sa programa. Maraming thank you po. Alas 6:19 na. Mga tugang doro-diretso na po kita ko tamon ang linya kang Pag-asa. Aramon ta naman po muna ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Palagon ta mo ng Pag-asa.
Maray na aga tabi sa Indo Pag-asa. Pag-asa, maray na aga. Pasok. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Sa ngayon po patuloy ang epekto ng southwest monsoon or habagat sa malaking bahagi po ng Luzon and Visayas. So magkakaroon pa rin po ng mga pag-uulan lalo na dito sa may western section. Ito po ay pinalalakas pa rin itong si typhoon with international name na Kanun or dating si Falcon na siyang mananatili pa rin po ng ilang araw dito po sa pagitan ng southern Japan and China. Sa ngayon po, dahil dun sa southwest monsoon or habagat, asahan pa rin ang pinakamalalakas na mga pag-ulan over Zambales, Bataan at malaking bahagi po ng Ilocos Region. Occasional rains or paminsan-minsang malakas na ulan, mag-ingat pa rin po sa mga pagbaha o pagguho ng lupa ngayong araw. In many areas of Luzon, asahan pa rin po ang generally makulimlim na panahon, kabilang na ang Mimaropa, dito rin po sa may Metro Manila, Calabarzon, rest of Central Luzon. Dito rin sa Cagayan Valley and Cordillera Region, asahan po natin ang maulap na kalangitan na sasamahan ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms. At dito lamang po sa may Bicol Region, generally maaraw ang panahon at minsan maulap ang kalangitan, maliban na lamang sa mga localized thunderstorms. Itong Luzon po, apektado pa rin po ng habagat or southwest monsoon sa mga susunod na araw, pero bahagyang hihina na ito pagsapit ng weekend. Temperature natin for Metro Manila, 25 to 30 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Mindanao or sa Visayas, asahan po natin ng generally mainit at maalinsangang panahon po at maaliwalas na umaga. Pagsapit ng tanghali, posibleng umakyat po sa 33 degrees Celsius yung ating maximum temperature. But yung heat index, posible rin umabot sa almost 40 degrees Celsius. Pagsapit naman po ng tanghali hanggang sa hapon, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan. Wala rin aasahang ulan sa maraming lugar pa, maliban na lamang po sa may Western Visayas. Panghuli sa ating mga kababayan po over Mindanao, katulad sa Visayas, generally fair weather conditions or maaraw sa umaga, mainit sa tanghali at posibleng umabot din po sa 40 degrees Celsius yung maramdamang init or yung heat index na tinatawag, lalo na po sa mga city ng Zamboanga, General Santos, Cotabato, Butuan, and Davao City. Then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, ilang bahagi po ng central portion of Mindanao magkakaroon ng mga pag-ulan pero wala itong kinalaman sa bagyo or low pressure area. Ngayong araw po, meron pa rin tayong gale warning or matataas na mga pag-alon dulot po ng habagat or southwest monsoon. Meron tayong hanggang 4.5 meters or nasa 1.5 palapag ng gusali dito sa may Batanes, Northern Cagayan, and Northern Coast of Ilocos Norte. Delikado pa rin po na pumalaot para sa maliliit na sasakyang pandagat, lalo na sa ating mga kababayan na nangingisda. At possible po hanggang sa weekend, habang nandun pa rin si Bagyong Kanun sa may hilaga po ng ating bansa, ay magkakaroon pa rin tayo ng matataas na mga pag-alon. So asahan pa rin ng gale warning over many seaboards of northern Luzon. And for the next 3 days, asahan pa rin natin ang pag-iral ng southwest monsoon. Pero dahil unti-unti nang lalayo itong si Bagyong Kanun, asahan po natin maraming parte ng Luzon na ang mag-i-improve ang weather pagsapit ng weekend. Dito sa Metro Manila, asahan pa rin natin by tomorrow, mostly cloudy skies pa rin po. May mga pag-ulan pero hindi na kasindalas kumpara nitong mga nagdaang araw. Then pagsapit ng weekend, mas magiging maaraw na po, mas mababa ang tsansa ng mga pag-uulan, lalo na sa hapon and gabi. At kung may mga pag-ulan man po, ito ay sa hating gabi hanggang sa madaling araw. Temperature natin ay posibleng umabot sa 31 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan at mamamasyal po dito sa Baguio City at mga kalapit na lugar sa may Ilocos Region and Cordillera Region, mostly cloudy skies pa rin po. Asahan pa rin natin ang maulap na kalangitan in general, lalo na po sa tanghali hanggang sa gabi. And by tomorrow, mataas din po ang tsansa ng mga light to moderate rains. Pagsapit ng weekend, asahan pa rin, magkakaroon pa rin ng mga pag-uulan, lalo na po sa hapon hanggang sa gabi. Pero somehow nagpapakita na rin po si Haring Araw. Sa ating mga kababayan over Legazpi City, patuloy pa rin ang generally fair weather conditions. Maaraw sa umaga at sa tanghali posibleng umakyat pa sa 33 degrees Celsius yung ating air temperature, but the heat index, hindi rin natin naalis yung chance na umabot pa ito ng 40 degrees Celsius. So umiwas po muna sa paglabas ng bahay between 10 a.m. hanggang 3 p.m. Then pagsapit po ng hapon, mababa rin yung chance ng mga pag-ulan. Pagsapit ng weekend, bukas may chance ng mga pag-ulan sa hapon at gabi. Sa atong mga kaigsuonan din na for Metro Cebu, similar po sa may Bicol Region, for the entire Central and Eastern Visayas, asahan po natin ang mainit at maalinsangan na susunod na 3 araw. So asahan natin posibleng umabot sa 34 degrees Celsius yung maximum temperature and heat index.
Posible rin umabot sa 40 degrees over Metro Cebu. Then pagsapit ng susunod na 3 araw, mababa rin po ang tsansa ng mga pag-ulan. At panghuli sa atong mga kaiksoonan din ha for Metro Davao, for the next 3 days, halos magkakatulad lamang po na weather conditions. Bagyang maulap at minsang maaraw naman ang kalangitan. Mainit sa tanghali, then sa hapon hanggang sa gabi, mataas yung tsansa ng mga thunderstorms na saglit lamang at walang kinalaman sa bagyo. Si Haring Araw ay sisikat 5:40 ng umaga at lulubog ito 6:25 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa namang panahon, pag-asa ang magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sige, salamat tabi Pag-asa. So, yan tabi mga tugang ang weather forecast. So, medyo maray-ray ang forecast digdi sa Bicol region. May habagat pa man giraray. O ingat-ingat habi giraray ha. O dyan sa may isla kang Masbate, may mga parasira dyan na luminubugso sa kayaninda. Maray ta na rescue kang Coast Guard. Yo. So, pwede databing magbalad ki Paroy. May nag-arani na. O, pwede nang magbalad ki Paroy. Yo, medyo okay da atabian sa tuyang panahon. Sabi kang Pag-asa. Yo? Sige. Mga tugang 26 minutos, lipas tabi ang alas 6 nin pagkaaga. Follow po kan sa moyang Facebook account tadi, BicolNet TV. Paki-like and share po para mailing man kang ibaan sa tuyang programa. Yo, mahiling lamang kang iba. So iba, ano yan, naka-silent mode sa nasinda. Dahil sa na nagpapararibok, nakahiling sa nasinda, pero dahil nagko-comment, dahil nagpaparamdam, o di dahil lamang kita maka-shoutout kayan sa Indo. Sige tabi Ma'am Aruba ha, dang magdangog kata sa pagbabalik ta, pag-urulayan ta ining mga dapat ano ba ang kwalifikasyon kang sarong madalaga na kapitan, kagawad, eski chairman, eski kagawad sa maabot pong barangay and eski election ngunyan pong taon. So aramon tayan nganing magkapagpreparar naman si Ma'am Aruba kan sa iyang certificate of candidacy. O di pagkwalipikado, ano pa, fight na. So alas 6:28 po ang satuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo mag-arali mabalik lang po ang programa, makalipas lang po ining importantihon sa nang ditman sa nang pagirumdum tabi ini. Sige. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo,
At least may talento. Sige tabi, mga tugang 29 minutos o kaya 30 minutos na. Lipas tabi ang alas 6 ni Morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po si Dano. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Siringman, ang oras pong yan, atod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Sige, apudan po nindan sa indang CP number sa 0907-093-3151. B-Pro Lights and Sound. Kasabay man dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao ng probinsya ni Albay. Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Capos Bilo Lotto Outlet. Sige. Mga tugang balik po kita digdi sa programa. Ako mapugararian sa indog lingkod. Ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Manimok saya po si Mr. Hulbutana. Kunyang pong aldaw ni Webes. Webes na po. Petsa 3 kita kang Agosto taon 2023. Sige po, doro-diretso na kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ta alas 6:31 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang sweet ko, good morning tabi sa imo. Good morning man kay Mario Castelo. Pa-shoutout databi sa mga taga-Tagoy Tuyanon. Yan, sa mga taga-Tagoy Tuyanon, good morning. Mauran na pagkaaga sabi ni ang sweet ko. Sa inan mauran tabi ang sweet ko. So pigigibong palarong pambansa, rain or shine dyan sa Marikina, sa Marikina City. O di ang update naman, nakatulo naman na gintong medalya. Sa mga atleta na hali po sa Bicol region. Yun, nakatulo naman na gold. So, dahil naman kita masiruhan. Yun? Okay. So, yaong ka sa Manila namin, mauranda dyan sa Manila namin. O yan ang problema dyan, pag nag-uuran-uran dyan sa Manila namin, pigbabaha tabi ka mo dyan. O yan, ingat tabi ka mo pag-arog ka na baha, ang hilang da sabi kang Department of Health na makuha mo tabi dyan ang sweet ko, so leptospirosis. Ano itong mga leptospirosis na yan? O yan, so mga atikang mga saralak-hasalak na, atikang ayam, so atikang mga hayop. Pag may lugad ka, iyon ang pwedeng laugan kang virus. Oral daw na sa nadasiging uran sa Manila namin. Irakman, o kaya may mga lubog pa rin sa baha o dyan sa Metro Manila namin. O ingat tabi ka mo dyan ringat sa natabi ka mo dyan. Nasubrahan man lugod sa tubig. At na problema baga so Manilad. So mga tubig sa dam, nagniripis na, kasing nipis na kang buhok ko. Ang sweet ko. Dingon yan, amog-amog sindag kitubig, sobra-sobra pa. Ingat tabi ka mo so mga piguuran, pigbabaha, ingat tabi ka mo. Sige, digdi kita sa anon mga kwalifikasyones kang posibleng magdalagan. Dahil nga pwede maglakaw. Magkandidato lugod, magkandidato para barangay kapitan and barangay kagawad. May pigluluwas na ngunya na campaign, ini pong COMELEC, para po sa October 30, 2023, barangay NSK election. Pamilyang Pilipino, kabilang ka dito, lumabas, lumahok, bumuto. Yan. Barangay at kabataan,
kabilang ka dito, lumabas, makiluhok at bumoto October 30, 2023, Barangay and SK election. Sir Bon Bandula ang sakuyang idol na gariiyunan masulod na kapitan. Diyan po sa Barangay Matagbakan, Syudad nin Tabaco. Igwa na digdiki mga sampul balot, tamang pagboto sa tamang balota. Ang SK, igwa kisarong balota. Ano nga yang dua? Ano nga yang saro? Dua. Sa SK, may sarong balota. Ang sarong balota para sa SK voter, 15 to 17 years old. Limbawa, kung 17 anyos ka pababa hanggang 15, may sarong balota ka. Pag 18 hanggang 30 ang edad mo, dua ang balota mo palang tabi, sermon. Sarong balota para sa barangay and sarong balota para sa SK. So, ibig sabihin, 18 anyos pataas hanggang 30, dua ang balota na itatao sa imo pag nagbuto ka. Tamano-mano baga kita ngunyan. Isusurat nindo sa mga leader nindong day pinalua sa pirak. Yeah. Pag 18 hanggang 30 ka, duwang balota tabi ang sa imong kukuahon o kaya itatao kang komilik pag nagburotuhan. Pag 31 up pataas, sarong balota. Para sa naiyan sa barangay voter. Ibig sabihin, teka man pwedeng magbuto sa SK. Tabago ka naman SK. No, So sa kapitan ka sa hanggang kagawad, barangay kagawad, pag ang edad mo 31, labi, sarosa ng balotang itatao sa imo kan kumilik. Di ka naman pwede magbuto sa SK. Ano ka naman? Basta sa 18 hanggang 30, duwang balota. Ibig sabihin, ang butante kang SK hanggang 30 anyos. 18 sundo 30. Libong kita kay niya. Ibig sabihin mo, pag 30 anyos, pwede ka pa magboto sa SK? Ayan siya na. O, ikaklarado tayo ni sa kumilik, ha? Ikaklarado tayo ni. Sige. Basta pag 18 hanggang 30 anyos ka, duwang balotang itataw sa imo. Ayo? Okay. Pag 15 hanggang 17 ka, saro ang balota itataw sa imo. So sa SK sana. Ninatabi, Ma'am Aruba, tayo ka makandidato ka dyan sa Barangay Labnig. Ano ngayaan mga kwalifikasyones? Na dapat igwa ka para maging kagawad ka dyan, barangay kagawad ka dyan sa Barangay Labnig. Punong barangay at mga miyembro kang sanggunian barangay, dapat ikadatabi mamamayan ng Pilipino. Siguraduhin mo, baka bago ka Pilipino. Ma'am Aruba, paki-reparo mo giraray, baka bako ka Pilipino. Number 2 is dapat rehistradong butantika kang barangay kung saan ka makandidato. Alangan man na makandidato ka dyan sa Barangay Matagbak, bako ka man palang butantikang Matagbak. Siguraduhon tabi nindo na makandidato ka mo dyan sa barangay nindo, dapat rehistradong butantika mo. Baka tabi mag-file ka mo kay COC nindo, dyan sa naistara nindo, pero bako man palang ka mo dyan rehistrado. Baka makalingaw ka mo, ano? So makiriparo tabi, ha? Dapat rehistrado ka dyan sa barangay na iyan kung saan ka madalagan, kung saan ka makandidato. Sunod, dapat residente ka kang barangay na dai mababa sa sarong taon
bago ang aldaw kang eleksyon tabi Sir Art Cap Gomez. Yan. O, tama rin ni si Sir Art Cap Gomez. Sigurado na ini. Ano nga ning barangay tabi ito sa imo, Sir Art Cap Gomez? Anong barangay nga nito? Ang papahiton mo? Dapat rehistrado kasi bako naman duman sa dahil naman nagbihira naman maguli si Idol sa Claveria Masbate. Rehistrado tabi ako sa barangay Tabon-Tabon. Rimati na. Rimati na. Barangay Tabon-Tabon. Para kapitan. Si Sir Idol Art Ramirez Gomez. Ang sa indong masunod na kapitan. Diyan sa barangay Tabon-Tabon. Yan. Sobra sa kwalifikasyon si Sir Art. Yo. Hay na kita, duman kita sa dapat residente ka databi kang barangay na day mababa sa sarong taon sa aldaw kang borotohan. O ni pa, sunod. Tatao ka magbasa. Tapos magsurat. Pilipino o anumang lokal na wika o dialect. Sa sa mga kwalifikasyones tabi, dapat tatao ka databi magbasa. Tatao ka magbasa. Dapat importante tatao ka magbasa. Maski dahil mo naintindihan, basta ang kwalifikasyon dyan, tatao ka magbasa. Tatao ka tabi magbasa, pwede ka na. Pangyari sa kinabanta di. Ang kwalifikasyones. Sunod. Dapat 18 anyos ka o higit pa sa araw ng halalan. Sa barangay mo na niya, pigino ta sa barangay captain and miyembros kang sanggunian barangay. 18 years old pataas ang pwedeng magkandidato sa barangay. Pwede ka nang magkapitan. Pag 18 anyos ka, pataas. Maski pa 100 years old ka, pwede kang magkapitan. Pwede kang magkagawad. Basta nakakabasa ka. Dahil manigdipiglag kung pirang edad ang hanggan, basta 18 pataas. Kung ang edad mo 100 years old, pwede ka pang magkapitan. Basta nakakabasa ka pa. Kung maintindihan o dahil sutig babasa, o dahil mandigi na kalag, basta tatao ka magbasa. Okay. Ni pa sunod, hindi dapat nahatulan. Hindi dapat nahatulan ng final sa anumang krimen na may kinalaman sa moral turpitude o anumang paglabag sa batas na may parusang 10 taon o higit na pagkakakulong sa loob ng 2 taon pagkatapos ng sintensya. So, dapat palan mga tugang dai ka nahatulan ki pinal. Halimbawa, may kinaso sa imo, sinintensyahan ka kang korte na ikangaya, guilty sa kasong arog ka ini. Illegal possession of ugly face. Hinahatulan ka ng hukuman na ito na mabilanggo ng 2 taon. Sabi bagadigdi, dapat daatabi dahil dapat pala, o kaya anumang krimen na may kinalaman sa moral turpitude o anumang paglabag sa batas na may parusang 10 taon, yugon mo laog ka, dahil ka na pwede pag 2 taon ang sintensya mo. 10 taon o mahigit pa
na pagkakakulong sa loob ng 2 taon pagkatapos ng sentensya mo. Nako, dahil ka palang pwede. Pag convicted ka, tapos sentensya sa imo 2 taon, dahil ka pwede magkandidato. So pinakalas, sa barangay, hindi diskwalipikado ayon sa batas. So yun yung pigsasabing, dahil ka na magkakandidato. So ano po kaya? So, aligawan ko tuloy. Dakol na kayo na nangyari. Ma'am Nilia Marcaida, good morning tabi. So igwa ki perpetual disqualification. Dakol na baga kining igwan ng perpetual disqualification. Diyan nga ni sa banwaan kang malinaw. Pero na may perpetual disqualification dyan. Yeah. Pero na sa malinaw ang may perpetual disqualification. Di ba? So, ibig sabihin, pag igwa ka ki perpetual disqualification, dahil ka po pwedeng magkandidato sa maabuton pong barangay and SK election. Nasabutan na tabi nindo. Maulan na pagkaaga sa gabos na Bicol noon. Digdi sa Bicol tabi, makulimlim lang ang panahon. Medyo fair weather po digdi sa Bicol region. Diyan sa may Manila namin, mauran-uran. Ingat tabi, kamo dyan tabi, Ma'am Nilia Marcaida. Sige. So, yan tabi so mga kwalifikasyones sa mga kandidato po para sa barangay captain and barangay kagawad. Sa maabot pong October 30, barangay and SK election. Una, digdi kita sa sanggunian kabataan. Sa SK chairperson and member kang sanggunian kabataan. Dapat, number 1 is, dapat mamamayang kang Pilipino. Siguraduhon mong Pilipino ka. Pilipino ka, nalahian ka lang kiinchik sa pagkakuripot. Pilipino ka dapat. Number 2 is, kwalipikadong butante ng Kalipunan ng Kabataan o KK. Dapat residente ka kang barangay na hindi bababa sa 1 taon sa araw ng halalan. Dapat ang kandidato sa SK 18 anyos, dapat dai ka magsubra sa 24 anyos sa aldaw mangkang eleksyon. Sampulta naman digdi. So, SK chairman and SK kagawad dapat 18 anyos ka. Dahil ka naman sumubra dapat duman sa 24 anyos. Halimbawa, rin ang eleksyon, October 30. October 30 ang eleksyon. Pag October 31, may October 31 ba? O kaya November 1, 25 anyos ka, pasok ka. Basta dai ka databi sumubra sa 24 anyos sa aldaw kang perilian, sa aldaw kang eleksyon, pwede kang magkandidato sa SK. 18 to 24 years old, basta dai ka mag-20 5 anyos during election day. So, ibig sabihin, halimbawa, October 30, sa October 31, birthday mo, 25 ka, pwede katabing magkandidato sa SK chairman or SK kagawad. Nasabutan tabi. Nasabutan. Ini ang importantihon kasi ang COMELEC, tigdi pa sa namahigpit na sinda. Pag medyo dahil magkatugma so sa indong
Halimbawa, ma-birthday ka na, tapos ma-25 ka, bago mag-eleksyon, dahil ka na, didikyo ka na. Yun ay nisutig sabi kang Comelec na, ngunyan, may kapangyarihan na sindang mag-disqualify ni kandidato. Halimbawa, sa barangay, igwa ka perpetual disqualification, na-convict ka, o nahatulan ka nin final and executory, napatulan ka nin, nahatulan ka, di dahil ka naman pwede magkandidato. O yun ayan ang papel ngunyan kan mga local Comelec, ano? O, sa edad pa sa nasa SK, mahigpit ining mga Comelec. O, siguro doon tabi nindo na dapat 24 anyos ka mo sa oras kang pirilian. October 30. Pag halimbawa, ma-25 ka mo, ma-birthday ka mo sa October 31, pasok po ka mo. Okay, sige, malinaw ha. Sabi digdi, sunod na kwalifikasyonis man mga tugang sa SK, dapat marunong bumasa at sumulat ng Pilipino, English, o lokal na dialekto. Yan. Yun na naman ha. Pwede ka, basta tataw ka na magsurat, English or Bicol, or kaya English Tagalog, o kung ano man na dialekto, basta tataw ka magsurat. Maski dahil mo naintindihan, pwede ka tabing magkandidato. Tataw ka sa nangyaang magsurat. Ha? Ano magsurat? Magbasa. Tataw ka magbasa. Tapos magsurat. Halimbawa, tataw ka magsurat, magbasa. Kay Englishman o kaya Pilipino, o kaya kung anong dialekto din daw, halimbawa Bicol, Masbate kung ano pa man, pwede ka tabing magkandidato. Maski dahil mo naintindihan sa tigbasa mo. Sige. Sunod, walang kamag-anak, ini ang matindidig di sa SK, walang kamag-anak hanggang sa second degree consanguinity o affinity sa sino mang kasalukuyang nanunungkulan na halal o opisyal ng bansa o ng rehiyon, probinsya, lungsod, munisipalidad o kaya barangay sa lokalidad kung sa inda atabi makandidato. Nako. Halimbawa, si magurang kang madalaga na SK chairman, opisyal, opisyal sa munisipyo, halimbawa, elihidong opisyal, di pwede magkandidato sa aki. Paano kayo niso? Alat ka. Sa SK ini, sa SK, sa iba, ano ang pahit ka ini? May mga nakatugaw kita ngunya ng mga opisyal, mag-arama nga ni, yaon ka boss. Ay, sa SK nga ya ini. Paps Calyos, good morning tabi, mauran da tabi. Mauran ano? Maray na aga. Sa SK, halimbawa, so, makandidato sa SK, dapat pala, bako ilihidong opisyal ang sa imong magurang. Hanggang second degree, ito, second degree of consanguinity o impunity. Tama ba? Ayun. So, halimbawa pa lang kung ang ina mo, barangay official, sa halimbawa kapitan, dahil pwede magkandidato, so aki mo. Ayan, iyo pa yan mga ikaklarar ta sa Comelec kadi. Pero ikaw kita bagagunya na mga official kang SK na ang magurang barangay official.
Yan, iyo pa yan mga iko-confirmar ta di, iyo pa yung mga isasanggunit ta sa COMELEC. O ta next week kaya pig-schedule ko sa COMELEC. Yo, schedule ko sa COMELEC para linawon ta ini. Linawon ta po ining mga pigsasabi digdi na mga kwalifikasyon ni sadi. So, ibig sabihin, dahil pwede magkandidato sa SK chairman man o kagawad, pag ang magurang mo o kaya sa diri mong tawangan second degree consanguinity, dahil ka pwede magkandidato kung opisyal, alimbawa sa munisipyo, sa probinsya. Ata kang ino, so nag-SK, so aki niya, nag-SK chairman man. Pero so ina niya, yaon sa ilihidong opisyal kan syudad. Alibong kita digdiya. Sige, ikaklarar ta yan ha. Ililinaw ta po yan sa COMELEC. Yaon na digdingon yan sa guidelines, na dahil pwedeng magkandidato sa SK, suaki na may kapamilya na ilihidong opisyal. Sige, ikaklarar ta yan ha. Okay. So, last, mga tugang dapat, hindi nahatulan ng pinal sa anumang krimen na may kinalaman sa moral turpitude sa SK. Yan po tabi mga tugang ang mga kwalifikasyon kung kamutabi makarandidato sa barangay and SK election ngunya na tao. So ang pag-file po kang COC mapuon sa August 28. Lunes po yan, matapos po September 2, 2023. Sarun simana. Pon Lunes, sundo sa na Sabado. Ang pag-file kang COC. So ang iba pang detalyes kayan, next week na ha. Dakol kitang mga lilinawon sa mga taga-COMELEC, tangani pong mas malinaw ining nagaadang-adang na barangay and SK election ngunya na taon digdi sa Pilipinas kong mahal. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ayun na tabi, Ma'am Aruba. Nakuha mo na? So, pwede ka na tabing magkandidato. Diyan sa Labnig, kandidato ka, sabi mo, mabarangay kagawad ka man, o basta tatao ka datami magsurat, magbasa, pwede na yan. Tapos, dapat siguraduhin mong rehistrado ka. Dapat siguraduhin mong Pilipino ka. Kapag kabako ka Pilipino, problema yan. So, medyo grabe so sa SK. Sa SK. May mga lilinawon kita digdi sa COMELEC adita nakipag-appoint na kita sa Commission on Election. May makauloy lamang kita. May mga nalilibungan kita digdi. Ining manungod so sa SK na kung may kapamilya na ilidong opisyal kang barangay, kang munisipyo, kung ano pa man. So, ibig sabihin palang tabi, Ma'am Aruba, halimbawa suaki ni Mayor, na pwede mag-SK dyan sa Labnig. Yan. Mga ano yan. Lilinawon ta po yan. Tapos suning duwang baluta sa 18 to 31 years old, ay 30, o 18 to 30 years old, nga tataduang baluta nila. Ibig sabihin, so 30 anyos, pwede magbuto pa sa SK. Yan mga lilinawon ta digdi, lilinawon ta yan. Tapos, so, halimbawa, ngayata si Ruben Padilla, nakakandidato. Bakon nga convicted dito. Yan mga ano tahe. Sige. Buda, siguraduho na may tawo ka, nga ni gumana ka, sabi ni Ma'am Aruba. Dapat may magbuto sa imo. Nga ning gumana ka. Pero kung dahil ka man may magbuto sa imo, dahil ka man magan.
Di makandidato si Ma'am Aruba talaga. Desidido na. Ang campaign manager mo si mister mo. Ang problema kay mister mo, sige man sa napasiring naman sa aguho. Bako na may tulabnig. Ha? Dapat dyan sana siya mag-ikot-ikot sa... Pero ang sunak kang labnig, 12. O dyan sana sa labnig siya magpapara ikot-ikot. Bako magpaparaabot pa duman sa uno. Punok na bagang aguho. Mana... Si Jan, nakakaabot sa aguho. Bako naman baga ito o labnig. Ano nga ito? Punok na baga ito. Naramdaman ko lamang subarkada ko ka ito. Nagkandidato sa 1st District. Sa 1st District nagkandidato. Yako, taga-Yako, baga 2nd District na ining naabutan ta. Ano yako? Maaburuto pa ini sa imo. Dahil ka ngayon magpararibog pa di. Gari-Yako, suminubra na kita sa 1st District. Ay, matindi man na pa diyong kita. Kandidato sa 1st District, nakaabot sa 2nd District. Dawan kami nagangampanya sa 2nd District. May pigdadara sa aguho, konsiring. Puta na tabi si Jan kung si sentig dadara niya. Total dahil man nagdadangog ngunyan si Jan, libak-libakon ta na. Dahil man nagdadangog siguro si Jan ngunyan, si Saido ang tigdadara duman ni Jan sa aguho. Taperming yaon duman. Marailaman ko ta na pag-uli Ma'am Aruba kung may bulinaw na dara. Hindi kung si sentig dadara kan duman sa aguho. Sige. Alas 7 na tabi mga tugang. Sige. Alas 7 na, alas 7:01 na, mabalik pa kita ha. Sarabay po muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay.
Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Julbutana sa Bicol Net TV. Sige po, mga tugang, balik na kita digdi sa programa alas 7:06 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan. Atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Sir Vince Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Siringman, ang oras pong yan, karaman po sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Apodan po nindo ang sa indang CP number sa 0907-093-3151. Kaya bisitahon po nindo ang sa indang Facebook account B-Pro Lights and Sounds. Siringman, oras pong yan, hatod man sa tuya ni Vice Governor Atiklen Daong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse, kang syudad ni Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, and ang Kapos Bilo Lotto Outlet. Diyan po yan sa Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Diyan po kamo magtaya sa loto. Bako sa waiting. Yo. Sige po, mga tugang, balik kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugirarian sa indong servidor, Asin Taga Reparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana, ngunyan pong aldaw kita ni Nuebes. Pet sa 3 na kita kang bulan na Agosto, taon 2023. Oy, ma-uro under time kita ha. Tigkakapos kita sa oras. Naabot kita duman sa tuyang padumanan, late na. Supog. Yeah. O, kaya sa mga parantabay niya, paki-like and share na lang sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Sige po, duro-diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, alas 7:08 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Uni, ito na ha. So, mga SK, baga matapos na so turno di, gari alawigon so turno kang mga SK. So, SK, sanggunian kabataan, ngunyan, bako na sanggunian, katandaan na. Nagkururang na sa mga SK di, pirang beses nagka-extend. O ni tabi mga tugang ang nangyari ngunya. Sabi kang Commission on Audit, big question tabi kang Commission on Audit. So paggastos da tabi kang National Youth Commission na nagkakahalaga da tabi nin 36.6 million. Guyugon mo ini. 36.6 million para po da sa mga biyahe kang mga SK, kabilang na databi sa mga hotel rooms, reservation, duman sa Boracay, sa Baguio, asin sa Batangas. Nagpasiram-siram si SK nagpasiram-siram sa mga SK. Total nga last ta naman sa nangayon, suliton ta na.
Iyo, ano pa man. Sa Oktubre mako na sila. May bago na tabing set kan mga SK officials. Sabi digdi, base mga tugang da sa audit report na minaluwas da tabi dumana 1.03 million ang ginastos kang National Youth Commission para da tabi sa pagbakal ki mga token. Yugo-yugon, manong klaseng token ang na may narumduman ako kay ni. Ayan ang problema kang sa tuyang gobyerno. Adi, may mga pigsasabing, dahil pwede nga yan, taday legal basis. Dahil nga pwedeng maitauta iyan na insentibo na pigpaplano ta. Dahil nga kitang legal na basihan para gastusun ta ang pira kang kaban kang gobyerno. Pag dahil kinagreklamo, dahil masiguro. Magbuot baga sabi kang aki, magbuot ang nakamano, magbuot ang namamayo, magbuot ang presente na nakatukaw. Dahil kimaginibo, kudi, pag dahil kinagreklamo, dahil sana. Ayo, may narumduman ako kaya. Yaon pati ako kang paghururo na ang sabi kang budget, tapos kang accountant na dahil nga pwede magtao kita ki arong kanta dahil kita ki legal na basihan. Although nga may pirak, dahil ki legal na basihan. No. Bako, katapos-tapusi na itao manggiraray. Pinaano ito? O ano na so sinabi kang budget sa kaso accountant? Yan sana. Sige sa mga masunod na yan. Balikan tayo ng SK. Ining mga itong National Youth Commission, ano? So, 1.03 million ang nagastos databi kang National Youth Commission para sa pagbakal databi kay mga token. Habang 1.28 million ang napaduman databi sa mga hotel, room, reservation sa Boracay, sa Baguio, sa Bohol, sa Batangas, sa Ilocos Norte, as in iba pa. Igwa pa databi ki mga ginastos so National Commission, National Youth Commission, na databi ki kaukulang mga dokumento na magpapatunay kung saan napaduman so mga ginarastos kang National Youth Commission. Uyug-uyugon mo. O di paano kayo na eh? O initabi databi mga tugang so nagluwas duman sa audit report kang Commission on Audit duman sa National Youth Commission. Yugo-yugon mo yan. Mga kabataan pa sana pero hilingan na po nito. Yung ngunyan, paano ini? May mga nagastos databi ang Komisyon, National Youth Commission, na databi kay mga kaukulang dokumento na magpapatunay kung saan ninda o kung saan napaduman sa mga ginarastos. Yugo-yugon mo yan. Grabe ang pira kan sa tuyang gobyerno. Bako, kaya day basta-basta sana sa paggastos kang pira kang gobyerno. Pirak ni Juan de la Cruz ya. Kundi ang realidad na nangyayari, pag ikaang yaon dyan, nagigibuhang kipagi. Maski bararikig. Pigsasabi ng aning day pwede, tadaing legal na basihan, pero nangyayari pa rin. Ibig sabihin, may nagmagic, minagic. Paano may papaliwanag kang accountant tapos kang budget? Paano ito? Sige daw, nagsabi na sinda na daiki legal basis. Bakon komplikado na tulos. Baka magsabi ko niya sa accountant tapos so budget na, ay, nakalingaw kami, igwa pala niya ki legal basis. Ay, pangyari sa mga baka. Yugo-yugo nindo yan.
Magbot baga ngaya kami. Yan sa nangaya. Paita nindo. Paita sa nindo. Ano man na mga pigigibo nindo, pagabot ki panahon, pagbabasula nindo ya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Mabasol ka mo tapos na ang boxing. Sayang ngaya kang pagkakataon. Dapat nga inayos ta na. Sige! Arogan nindo sa mga dati. Kalabuso abutan nindo kaya. Serbisyo asin reparo. Mga tugang medyo mauro under time kita kidit ha. Permi kitang nalilate. Sige po mga tugang, digdita naman po muna para mentras natatapuso ng programa tango niyan pong Webes. Pitchatris kita ka nga gusto taon 2023. Sa pangaran po kan sa tuyang mga katuwang sa programa, ang MBY Dormitory, B Pro Lights and Sounds, Vice Governor Ate Glendaong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahon, Gapos Bilo Lotto Outlet, salamat man. Mga tugang, paaram na po muna sa indong lingkod sa mga parantabay niya to. Paki-like and share na lang. Maraming salamat po sa perminindong pagantabay. Sa ngaran po ni Maestro Niladto na samuya pong station manager. Ako po ang sa indong lingkod, ang sa indong servidora Sinta Gariparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magribanan. Pagdi po sa satuyang programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita pa. Thank you. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source
of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.